mae'r gan yma hefyd yn adlewyrchiad perffaith o arddull Pantycelyn, byddwn ni'n gweud. Mae fe'n disgrifio anial dir bod e'n crwydro yn chwilio am yr ysbryd sanctaidd. Dyna oedd Pantycelyn yn neud, oedd teithio o gwmpas Cymru ar gefn asyn yn efengylu ac yn rhannu i ganeuon, yn efe. Ac felly Pererin oedd Pantycelyn i bob pwrpas. Ac dwi'n meddwl mae lot o'i sgwennu yn adlewyrchu'r ffaith oedd e'n treulio lot o amser ar gefn mil neu ceffyl yn mynd o gwmpas Cymru. Felly mae yna lot o greigiau garw, taith hir, glaw, a hefyd weithiau anialwch. A wedyn hefyd i gwrthgyferbynnu hwnna, mae fe'n rhoi mewn lot o ddelweddau o baradwys. A chi'n clywed am bethau fel pomegranadau a pethau fel yna. A dwi'n meddwl, dyna be oedd pelio'r bobl Gymraeg hefyd am fynd i India, achos mi oedden nhw'n edrych ar India fel rhywle exotig. A rhywle oedd yn swnio fel sydd yn dod allan o un o gerddi Pantycelyn.